¿Sabes de análisis modo efecto de fallos? Análisis modo efecto fallos se conoce como AMEF. Es un grupo sistematizado de actividades para reconocer y evaluar fallas potenciales y sus efectos, identificar acciones que reduzcan o eliminen las probabilidades de falla y documentar los hallazgos del análisis. Se define el fallo como la forma en que un producto o proceso puede fallar para cumplir con las especificaciones requeridas o las especificaciones del cliente o las especificaciones de diseño. Efecto es el impacto en el cliente cuando el modo de falla no se previene ni corrige. Causa es una deficiencia que genera el modo de fallo. Asegúrate que tu hoja de cálculo se encuentre en la que dice AMEF. Luego, ingresa la fecha por día, mes y año. Procede explicando clara y de forma concreta qué pasa. Recuerda hacer lo más obvio o evidente a hacer la descripción de esta. Posteriormente, selecciona esta situación de falla, a qué tipo de proceso se encuentra seleccionado o relacionado. Selecciona el tipo de falta de conformidad a la cual se asocia la falla que estamos identificando o que estás tú declarando. Ten en cuenta que si necesitas apoyo, vas a la siguiente hoja y allí encuentras la información de cada uno de los tipos, que es una descripción corta para dar explicación a la misma. Luego, por favor, escribe cómo afecta al producto esta falla. Ten en cuenta los efectos que ha creado la falla a nivel local o en el sistema o en el contexto donde se presenta. Luego, selecciona si esta ocurrencia se presenta entre 10 posibilidades, cuál es la mayor frecuencia. Y de esta manera, dale una asignación entre poca, muy alta o las opciones que tienes para elegir. Por favor, comenta cuáles son los efectos en el usuario, si éste se da cuenta o en su defecto si ya se ha dado cuenta, cómo percibe o recibe la información. Luego califica entre poco a peligroso si esa situación tiene un rango de severidad. Escribe en palabras concretas qué existe en la fuente. Luego, ¿existe algo en el medio? Escríbelo. ¿Qué hemos hecho con la persona implicada o los individuos implicados? Si no existe, pues a cada uno le pones no hay. Ten en cuenta la detección cuando se logra dentro de todo el proceso. Hemos colocado un gráfico al lado derecho. Si el control es concurrente, es porque dentro del proceso se tienen las medidas para detectarlo. Si el control es de fomento al avance, es porque antes de que salga el producto o el resultado o lo que vamos a entregar al cliente, tiene un control de verificación y de presentación. Y si finalmente el cliente lo recibe o está en vías de recibirlo, pues simplemente es un control de realimentación que tiene que ver con la auditoría. Por favor, selecciona de acuerdo a tu criterio. Con lo que hemos realizado hasta ahora, ya tienes una clasificación del grado de riesgo. Para aquellos valores superiores a 150, esta casilla se va a poner de un color colorado, diciéndote que hay que tomar acciones. De lo contrario, las acciones son preventivas.
Ahora, define por lluvia de ideas cuáles sugerencias se podrían hacer. Luego, retoma esa información y estima cuáles son las acciones más recomendadas. Posteriormente, ya hacia el final, asigna quiénes serán los que realizarán esta labor con una fecha de terminación de tal acción o que tenga opción de ser evaluada en ese momento. Muchas gracias por tu participación. Ten en cuenta que todos estos resultados serán revisados posteriormente por una unidad independiente.